Oke teman-teman, langsung saja kita bermain lagi di spot lama. Ikannya ikan palau dan ikan anak nila ya teman-teman. Doakan saja kita dapat banyak. Oke, pertama-tama kita taburi dedak dulu ya teman-teman, supaya ikannya ngumpul gitu. Sekam padi. Ya, sekam padi. Oke. Kali ini kita coba umpan ikannya teman-teman agar ngumpul. Ini kita beri sekam padi teman-teman, atau dedak kalau bahasa kami di sini. Cukup Jum. Tiga titik aja ya. Oke. Sambil kita menunggu ikannya mengumpul, kita menikmati sebatang rokok dulu. Mari kita coba teman-teman. Beraksi. Nampaknya kali ini dapat ikan banyak juga ya teman-teman. Kita sediain ember ya teman-teman. Nanti kalau dapat ikannya kita masukkan ke dalam ember ini. Teman-teman, ekor kita 2 ekor, 3 ekor. Nah, lemparan pertama kita dapat teman-teman. Sekarang kita sediakan ember ini, kita isi air untuk tempat ikannya teman-teman. Waduh teman-teman.
ekor ya teman. Ya, alhamdulillah. Ini kita taruh rumput biar ikannya nggak lompat-lompat ya teman-teman. Nih. Palau ya teman-teman. Ini yang namanya ikan palau ya teman-teman. Ini dia ikan palau. Ini cuma ada di daerah ini ya teman-teman. Emosi ini. Ikan ini kalau digoreng ini gurih teman-teman. Mantap. Satu ekor lagi. Dua ekor. Ekor. Alhamdulillah. Wih, pas nih. Dapat lagi ya teman-teman. 2 ekor ya teman-teman, dapat lagi. Nih. Mantep. Sempurna ya teman-teman. Wadah ya teman-teman. Wadah ini si seekor ini. Ya nggak apa-apa lah, berguyur-guyur. Alhamdulillah. Berapa kali lempar? Lumayan teman-teman. Berhubung hari sudah zuhur, kita istirahat dulu ya teman-teman. Kali lemparan kita sudah dapat banyak ya teman-teman. Alhamdulillah ya teman-teman. Ada rezekinya hari ini. Di situ sebenarnya banyak, kalaunya juga banyak. Cuman itulah air dalam. Kita cari yang dangkal-dangkal Jum. Jadi, oke ya teman-teman.
kita sudah selesai istirahatnya dan tengah hari sudah lewat. Kita mulai lagi ya teman-teman. Oke, sip. Lihat hasilnya ya teman-teman. Dapat ya teman-teman. Ini kan palau ya teman-teman. Nah, ini dia. Ini kan palau ya teman-teman. Lumayan besar. Mantep. Song ya teman-teman, beruntung ini. Oke, ulang lagi kita. Ini lemparan terakhir ya teman-teman. Berhubung hari sudah siang, kita juga mau ngopi dulu di rumah. Kita coba sekali lagi ya teman-teman. Mudah-mudahan berhasil. Oke. Ada ya teman-teman, kayaknya, tapi mudah-mudahan tidak mengecewakan ya teman-teman. Oh, ada bener, iya, cuma 1 ekor, alhamdulillah ya teman-teman. 1 ekor dapet ya teman-teman. Udah sampai di sini dulu ya teman-teman. Kita pamit dulu. Lain waktu kita berjumpa kembali. Salam nelayan kampung 89. Oke, mantap.